M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani mu programu ina pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lachitatu mu mulungu wa 28 Pachaka. Ndipo mawu athu aleronso akutikumbutsa kunena kuti ngati anthu zochita zathu komanso chikhulupiriro chathu chionetse poyera zimene ifeyo tili ngati a Khristu, kuti tisakhale anthu atsoka koma tikhale anthu amwayi potsata maphunzitso a Yesu Khristu. Mawu oyamba achokera MKALATA ya PAULO oyera kwa AGALATIYA mutu 5 ndime ya 18 mpaka 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Valentine Nkandawire kuchokera ku St. Teresa Rosebank mu Archdiocese ya Johannesburg m'dziko la South Africa. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Luka Woyera mutu 11 ndime ya 42 mpaka 46. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazalo Phiri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Agalatiya. Koma ngati Mzimu Woyera akukutsogolerani, ndiye kuti sindinunso akapolo a Malamulo a Mose. Zochita za khalidwe lokonda zoipa zimaonekera poyera ndi izi: dama, kuchita zonyansa, kusazilesa, kupembedza mafano, ufiti, chidani, kukangana, kaduka, kupsa mtima, kuzikonda, kusagwirizana, kuchita mpatuko, dumbo, kulezera, kudakwa pa maphwando achipembedzo ndi zina zotere. Ndikukuchenjezani tsopano monga ndidachitanso kale, kuti anthu amene amachita zotere sadzalandirako ufumu wa Mulungu. Koma zipatso zimene Mzimu Woyera amabweretsa m'moyo wa munthu ndi izi: chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, kukhulupirika, kufatsa ndiponso kuziletsa. Zimenezi palibe lamulo loziletsa. Amene ali ake a Khristu Yesu adalipachika pa mtanda khalidwe lawo lokonda zoipa, pamodzi ndi zokhumba zake ndi zilakolako zake. Ngati Mzimu Woyera adatipasa moyo, tilolenso kuti Mzimu Woyera yemweyo atitsogolere. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu mthenga woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, muli ndi tsoka inu Afarisi, chifukwa mumapereka chachikhumi cha timbewu tonunkhira, cha timbewu tokometsa chakudya ndiponso cha mbewu zakudimba za mtundu uliwonse. Koma simulabadako kuchita chilungamo kapena kukonda Mulungu. Mudakayenera kumachitadi zimenezi, komabe osasiya zinazo. Muli ndi tsoka inu Afarisi, chifukwa mumakonda mipando ya ulemu m'nyumba za mapemphero, ndiponso kuti anthu adzikupatsani moni waulemu pa misika. Muli ndi tsoka chifukwa muli ngati manda osazindikirika amene anthu amapondapo osadziwa kanthu. Apo katswiri wina wa Malamulo adati, aphunzitsi, mukamanena zimenezi mukunyozatu ndife tomwe. Yesu adati, muli ndi tsoka inu akatswiri a Malamulo, chifukwa mumasenzetsa anthu katundu osautsa kunyamula, pamene inuyo simukhudza pang'ono pomwe.
mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abalanga okondeka mwa Ambuye, mawu alero ndi amodzi mwa mawu amene akuyenera kutipanga challenge koposa kwambiri m'moyo mwathu. Ndi mawu amene olo ineyo ndikamakhala ndimadzifunsafunsa kuti kodi ineyo ngati ineyo moyo wanga ndi ntchito zanga ndi Chikhristu changa zikugwirizana, zimagwirizana kapena ayi. Kodi chimene kwa ineyo chili chongolera mtima changa ndi chiti? Mwachidule mawu alero kwa ineyo akukamba za the Christian character. Akukamba za the Christian character. Chimene chimapangitsa kuti ukhale Mkhristu ndi chani? Character. Chifukwa mawu oyambaja Paulo Woyera kusiyanitsa za munthu amene amatsogoleredwa ndi Mzimu Woyera ndi munthu amene satsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Akusiyanitsa. Chifukwa munthu amene amatsogozedwa ndi Mzimu Woyera ndi amene satsogozedwa ndi Mzimu Woyera, kusiyana kwake ndi pakati pa usana ndi usiku, day and night. Ndi zinthu zosiyana koposa. Ndi uthenga wabwino wa Ambuye Yesu anena kuti muli ndi tsoka inu Afarisi. Muli ndi tsoka chifukwa mmachita zakuti. Mmauza anthu kuti achite zakuti zimene simuchita. Zonsezi tikazionetsetsa zikubwera pa the Christian character. Ngati Mkhristu, ineyo ngati Mkhristu, ndine how am I a Christian? Ndine Mkhristu bwanji ineyo? Ndanena kuti mwezi uno paja ndi wa Oktoba, mwezi wa kolona, mwezi wa chibalaliso cha mpingo mukatolika. Mukaona zonsezi zizi tikapanga kolona ichi, timayang'ana the character ya Amayi Maria. Amayi Maria anali ndani? Mako ndimakonda kubwereza kuti kodi Amayi Maria aja adakakhala enafe nulandira mthenga kuti mudzakhala mayi wa momboli mwa mpulumutsi, mayi wa Mulungu, tidakachita zotani? What would our character have been? Ndipo ndili sure majority ambiri aife kati ndakhala ndotumbwa, osimbwa, amtudzu. Mayi wa Yesu jadu nine. Mukamva kuti mayi wa Yesu ine. Ezi yeti machita ziche. Ine. Ndipo kuli kosumeti tidakapita mwina tidakamafuna kulandira ulemu chifukwa ifeyo ndife. Ife ndiye the we. Character. Koma Amayi Maria first thing choyamba chimene adachita atende kuthenga kwathandiza m'bale wawo Elizabeth. Character. The Christian character. Kudzichepetsa zimene adachita Amayi Maria. Ndipo Paulo anena kuti munthu amene satsogozedwa ndi Mzimu Woyera ntchito zake zimakhala zakuda, zakumidima. Koma munthu amene amatsogozedwa ndi Mzimu Woyera ntchito zake zimakhala zakuyera. Akunena kuti koma zipatso zimene Mzimu Woyera amabweretsa m'moyo wa munthu ndi izi: chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, kukhulupirika, kufatsa ndiponso kuziretsa. These are fruits of the Holy Spirit. Koma tikaona mphatso zimene zizi kapena zaule zimene za Mzimu Woyera ndi zimenenso zimapanga character yathu. Koma ngati mufuna kukakwatiwa mupite kwakuti. Ufuna kukakwatira mkazi koma ujayi. Mufuna kukakwatiwa mamuna koma ujayi. Chifukwa chani? Character. Kwa anthu amene amatsogozera ndi Mzimu Woyera timayang'ana za character. Osati mandionekedwa njani na tsiku lija. The Christian character. Ambuye simuthenga bwana kuti muli ndi tsoka ilo Afarisi machita zakuti. Kodi lero tiyambe kunena tikhozana kuti ndi tsoka ndi ndani? Sure tikhozana kuti muli ndi tsoka ino atsogolera dziko
fo zimene mukuchita sizigwirizana ndi umphawi umene uli mdziko lanu. Muli ndi tsoka inu otsatira zipani zosiyanasiyana chifukwa simwauza atsogoleri anu zoona. Muli ndi tsoka inu akhristu chifukwa simwauza abusa ansembe anu zoona zakuti. Mwina zimene zikhoza kuchitika tulero. Koma titati tikhale basi tione chimene chimapanga Christian character ndi chani. It's goodness, ubwino. Enafe ndife akhristu dzina nomino. Koma zochitika zathu beyond demon. Enafe nthumazi tidabuntitsa kalekale. Tiphe munthu zopandapa ndi chimodzimodzi. Kuba katundu wanu wake chimodzimodzi. Kulanda mkazi wa mwini chimodzi. You have no feelings at all. Character ya mkhristu mkatolika ndi character ya Yesu Khristu. Yesu Khristu samachita tu mantha ari kunena zimene akunena. Ndipo ife ngati akhristu ngati ufuna kunena kuti moyo wa Chikhristu umere maziko mdziko lino, m'banja mwathu, m'mudzi mwathu, mubungwe lathu, mgulu lathu, tiyenera kuyang'ana. We have to look at the character of who Jesus is. Enafe ndi character yonyodola anthu nthawi zonse. Zimene zimachitika zichambuyo. Kuna munthu wamkulu ali apa deliberately ndikumapanga pretend kuti palibe character. Kudziwa kuti banja lakuti akusowa chakudya alibe. Koma zimene tikufuna zonera kuti adzachite kugwada kuti gwadira ifeyo. Ifeyo kwathu kulibe chakudya timati mutithandizeko. Character. Kudziwa ndithu kunena kuti izi ndi uchitazi zibweretsa mavuto uyo. Koma osafuna kusiya kuzichita. Character. Inu akatolika nzanga. Do we have a Catholic character in this country? Inu akhristu anzanga. Do we have a Christian character in this country? Ifeyo ngati akhristu tena kukhala and live by the character that is Christian. Kusapota zinthu zopanda pake is lack of character. Kunyoza ena is lack of character. Mtima wakuba osalabadira za ena is lack of character. Walete bajatu makarikira tutu waona atu masiku ano. Zuulula zimene anthu tili. Zuulula zimene anthu tili. Koma kwa ife akhristu Ambuye Yesu atidzudzula muli ndi tsoka ngati simuchita zakuti. Muli ndi tsoka ngati simuchita zakuti. Tikuyenera ifeyo ngati akhristu to change our character. To wear the Christian character. Chikhristu chisakhale ngati lipstick. Chifukwa pa chizungu amati lipstick amapanga wear ngati ndamva bwino. Chimodzimodzi perfume. Perfume we don't spray. Perfume we wear. Chikhristu chovala nchopanda pake. Chovala ngati malaya, chovala ngati perfume, chovala ngati lipstick nchopanda pake. Because it lacks the Christian, the Catholic character. Yanena dzana paja reading the signs of the times. Ngati pali nthawi imene Chikhristu chofunika chioneke character yake, nthawi yake ndi ino. Chitsanzo chabwino. Zitsanzo ziwiri zabwino. Tinali ndi floods ku southern part of Malawi. Tinali ndi drought southern part of Malawi komanso mapatsi ena a central and the north. Character ya mzika yabwino ndiyo chitapo kanthu pa anzathu amene akusowa. Tiyang'ane mwina maneighbors athu awa apa Zambia. Drought yochititsa mantha. Mwina azisowa chimanga, azisowa basic foods. Tiona tu character ya dziko pamenepo. Tiona character ya atsogoleri pamenepopo. Anzathu chandani aja kunena kuti ena tidakolola bwino, ena sidakolere bwino. Tionanso character ya anthu chaka chake ndi chinocho. Pa njala yomweyi enafe we want to profiteer huge profits at the expense
of those that are suffering. Kupeza phindu lochuluka pamutu pa anthu amene alibe. Imeneyotu ndi character. Zilonetsa kuti what character do I have? Pali makalekita zena atajiona kuti sadziona kuti mwayambana ndani lero. Kungodzuka basi ngati munthu wokwiya. Alisi akupatsa moni. Good morning. What is good about today? Mwambana ndine. Character. Kufanana kuti mawalera kuti manga challenge kwambiri. Mawoyamba. Zizindikiro za munthu amene satsogozedwa ndi Mzimu Woyera ndi chani? Khalidwe lokonda zoipa. Limaonekera poyera. Dama, kuchita zonyansa, kusaziletsa, kupembedza mafano, umfiti, chidani, kukangana kaduka. This is a character of munthu amene alibe ma values a Khristu kapena ma values au munthu mkhalo wa moyo. Character yake ndi imeneyi. Ndipo lera kuchulukira. Why? Ndiye tizina kuti Malawi is a God-fearing nation. Tizina kuti mdziko muno muli akatolika ambirimbiri, mdziko muno muli akhristu ambirimbiri, mdziko muno muli asilamu anthu opembedza ambirimbiri, mdziko muno muli anthu mapentecostals ambirimbiri, when the character of the nation doesn't show. Ayi. Today it's about character. Atsogoleri. Apa kama kutsungamba za mtsogoleri aliyense. It's about character. Anthu amene timaderipa timasankha kuti atizungulire. It points to the character that we want to be. Lero, tisinge. What is my character? As Father Frank Lazalo Phiri. What is your character as you? Do you think mukuganiza kuti character chimene muli inuyo chikugwirizana ndi chikhulupiriro chanu? Ndimakonda mawu a Yakobe aja amene amanena kuti tandionetsani chikhulupiriro chanu popanda ntchito zanu, koma ine ndi ntchito zanga ndikuonetsani chikhulupiriro changa. Kapenanso mawu aja Mose ngati Yoshua adanena kuti ine ndi banja langa tasankha kutumikira Ambuye. Inu mwasankhanji? Lero ndisoti tisankhe, what is my character? Ineyo. Kuti ineyo ndine ndani? Ngati Mkhristu, ngati Mkatolika. Timupemphe Mulungu atithandize kuti tikhale anthu a character yabwino. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Jesus.